Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alel salah. Hayye alel salah. Hayye alel felah. Hayye alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. گلی بسلمان رب العالمین رحمه ما و دیباد ببن ما و کس و کار ما و ملت ما و همی بسلمان بد. رب العالمین و امتا اسلام پارزتش بلا و مصیبت و نخوشیه. رب العالمین عیال ما همیا اصلاح کد. شفای بون ساخن ما پنرد و رحمه مرین ما ببد. گلی بسلمان امت هیوکا گلک بقدر و بهادت جین. او جی هیوا بونا پیغمبری ما صلوات خدا سر بن. یا هجیه کمروف همی وقتا بحث پیغمبری کتو. مدح توی بکتو، شمایل توی بجد، سنت آوی بجد. Ewî gelek qenciyê ser me heyn heke ew neba evroke em li vêrê kom nedbîn. Me evroke nizanî em bêjin la îlahe îllallah. Me nizanî em sucûd û rukû'a bo Xwedê Teala bibin. Ewî rêka rast ya nîşa me day. Ayeteke Quranê behsê pêxemberê me dikir bişt ya eyyuhellezîne amenuttaqullaha ve aminu bi rasûlihî yu'tîkum kifleyn min rahmetihî ve yec'al lekum nûran temşûne bihî ve yexfir lekum wallahu gafûrun rahîm. Gelê Xudan îmana îmanê pêxemberî bînin. Mana wê tu li dîv sunneta wî here, dîv fermûdêt wî here, emrê wî gotî tetbîq bike di jiyana xwe de, tiştê gotî neke, neke xwe dûr bigire. Çiku seadet û keyfa dinyayê û axretê ya di vêrê de hey. Wekî salekê dibêjin amil fîl ew sala fîl hatîn da Kabê xirab kin. Pêxember wê salê hatiye dinyayê. Ronahiya wî şerq û xerbê dinyayê vegirt. Di heyva şehr Rebî'el Ewwelê de roja duşembê pêxemberê hatî dinyayê silavet Xwedê ser bin. Bîna pêxemberî bîna ummetekê bî. Ronahiya wî giheşte şerq û xerbê dinyayê. Manê her ew bî wextê Rebbil Alemîn methê dikir biştî Ve ma erselnake îlla rehmeten lil alemîn. Rehmet bî bo hemî beşeriyetê. Bo ins û cinna heta. Bo heta mexlûqatê dî jî rehmet bî Rebbil Alemînê hinart. Evê rehmeta henê Rebbil Alemînê min nesîbê me kir elhemdulillah ku em bîne ji ummeta wî. Bes ya ji wê meztir vê mînte ser rêbaza wî heta mirinê. Dawa wî belave bikin. Nehêlin dînê wî zeîf bibe di nav me de, eyb e bo me. Çawa sehaba qedr û qîmet dayê. Çawa dînê wî ragirt û gihand. Boçî evro ke em ê di zeîf in. Dîn herî bi quwet e bes em ê di zeîf bîn. Me dest ji rêbaza vî pêxemberî silavê Xwedê ser bin ya berday. Îna pêxember silavê Xwedê ser bin wekî me gotî di vê salê de hat. Bêjne amil fîl. Piştî amil yanî tu wê hadîsa fîl de piştî 50 roja pêxember tê te dinyaya silavê Xwedê ser bin. Wekû tu Quranê bixwînî dê çend methê twî bînî. Xutbeyeke û mihazereyekê çi cara xilas nabin. Bes em ê cuzekê jiyana pêxemberî bo we vegêrin silavê Xwedê ser bin. Ka çawa Rebbil Alemînî behsê wî qedrê wî girtiye. Ayeteka dî Quran bêjit qed caekum minallahi nurun ve kitabun mubinun yehdî bihillahu men itteba'a ridvanehu subulesselam ve yuxricuhum mine'z-zulumati ile'n-nuri biiznihi ve yehdîhim ila siratin mustaqîm. Qed caekum minallahi nur. Rebbil Alemîn wesfa pêxemberê me dikit bi ronahî. Û fi'len jî pêxemberê me ronahî ye. Xêra vî pêxemberî em ji tariyatiya şirkê û cehaletê û îbadeta dar û ber û mirova em derê xistin. Em ji direwê derê xistin înane rastiyê de. Em ji cehaletê derê xistin înane ilmî de. Em ji dinyayê derê xistin me zanî axiret jî hey. Me zanî beheşt ya hey. Me Xwedê pê nas kir xêra vî pêxemberî silavê Xwedê ser bin. Qed caekum minallahi nur ve kitabun mubin. Behsê vê Quranê dikir. Her ev Qurane bo vî pêxemberî hatî xwarê silavê Xwedê ser bin. Xêra vî pêxemberî bi vê Quranê yehdî bihillahu men itteba'a ridwanehu subulesselam. Bi dê van her du rêka rêka pêxemberî bi rêka Quranê rêka rast nîşa me da. Rêka beheştê nîşa me da. Rêka jiyana durist nîşa me da ka em dê çawa jînê di vê dinyayê de da jiyana axireta axiretê jî bi dest me bikevit. Me dê xweziya wî xweziya wî ew ê li dîv çûy sunneta wî bi xwe kiriye rêbaz û evan rêkê dî kore rêkê dî hemî piştguhê xwe ve havêtîn. Rastî ew e bes li gel pêxemberî û silavet xwe ser bin dînê wî. Çona me û dîv çona me li dîv vî pêxemberî bi te sebebê hindê yuxricu mine zulumati îlen nur. Ji tariyatiyê derkevin berê me da ronahiyê, ronahiya Îslamê, ronahiya dînê wî, rêka rast, siratil musteqîm, rastiyê û başiyê û qenciyê û çakiyê û tewhîda Rebbil Alemînî, sucûd û rukû û remezan. Eve hemî sirat-ı mustaqîm e. Heger tu ser vê nebî, roja qiyametê sirat-ı mustaqîmê jî tu naçewe ser pira cehenemê, nabeyna cehenemê û beheştê de. Pêxember behsê xwe dike silavêt Xwedê ser bin. Bêjit ez daweta babê min Îbrahîm e. Yanî ez ew dua Îbrahîmî kirî. Gotî ez ew dawete me û ez mizgîniya Îsa aleyhîsselam im. Û ez ew xewna deyika min dîtî wextê deyika min dîtî ronahiyekî ji deyika min derdikevit yanî qesrê Şamê pê ron bîn. Daweta Îbrahîmî çi bî gelî misilman e. Îbrahîm aleyhîsselam vê duayê dikit vê dua het kir bêjte Rabbena web'ath fîhim rasûlen minhum yetlu aleyhim ayatike ve yuallimuhumul kitabe vel hikme ve yuzekkîhim inneke entel azîzul hekîm. Bêj Rabbê min eva Îbrahîmî ev dua hekirî. Ya Rabbi pêxemberekê ji nav wan pinêra bo wan e. Ji cinsê wan bit, ji eşîreta wan bit, ji miletê wan bit. Yetlu aleyhim ayatike, Quranê bo wan bixwînin. Ve yuallimuhum el-kitabe vel-hikme. El-kitab Quran e, hikme jî bi sunneta pêxemberê silavet Xwedê ser bin. Ve yuzekkîhim inneke entel azîzul hekîm. Eve dua pêxember Îbrahîm ya silavet Xwedê ser hemî pêxembera bin. Hate qebîlkirinê. Eve ew mizgînî bî wextê Îsay dayî. Ve mubeşîran bi rasûlin ye'tî min be'dî ismuhu Ehmed. Mizgîniya Îsay bî gotî pêxemberek piştî min dê navê wî Ehmed e. Li esman Ehmed e, li erdî Muhammed e her êk in. Silavê Xwedê ser Îsay bin ser hemî pêxemberên me û Muhammedî bi taybet silav ser bin. Û mizgîna ew xewna deykê jî dîtî silavê Xwedê ser bin ka çawa silavê Xwedê ser pêxemberî bin ka çawa qesrê Şamê mizgîniyeke malem bo çi qesrê Şamê çiku axirî zemanî Îslam dê mîn te Şamê de. Ew dê bite cihê hindê û decal û dê li wê rê te kuştinê. Li wê rê Îsa dê ête xwarê, dê hukmî bi Quranê ket, dê hukmî bi hedîsa pêxemberî ket silavêt Xwedê ser bin. Eva ew pêxembera silavêt Xwedê ser bin ku Rebbil Alemînê di ayeteka dî de bijt ya eyyuhen nebiyyu inna erselnake şahiden ve mubeşşiren ve nezîren ve da'iyen ilallahi biiznihi ve siracen munîra. Ya eyyuhen nebî daîmen Rebbil Alemîn an bijt ya eyyuhen nebî an bijt ya eyyuhen resûl. Navê wî bi tinê naînit. Behayeke û qîmeteke li Xwedê ditê. Bijt inna erselnake şahiden. Ku tu şahidî, tu pêxemberî û mubeşîran mizgîniyê bidî miletê xwe ew ê li dîf te bêt û li dîf Quranê bêt. Behiştê ve nezîran ew ê muxalefa emrê te û Quranê dikit bi cehenemê ve da'iyen ilallahi û gaziya Xwedê Teala digehînî bi iznihî ve siracen munîra ev her du sîfetê heyv û rojê danê. Rebbil Alemîn wesfa heyvê dikit bi înarê munîran û wesfa rojê dikit bi sirac. Ev her du sîfetê ronahiyê û yê agirî yê li dev pêxemberî silavê Xwedê ser bin. Hatina pêxemberî bereket bî bo erdî. Bo xaseten û bo ameten. Ka çawa Rebbil Alemîn bi xêra vî pêxemberî nehêla Keba Îbrahîmî bête xirabkirinê destê Ebrehel Hebeşî de. Teyr el Ebabîl hinartinê. Îbada vî eskerî hate kirinê bi fezl û bereketa vî pêxemberî çiku mew'idek hebî ku ev pêxembere diê dînê xwe dê nû kit. Rîsala xwe Rebbil Alemîn dê nû kit bi hana vî pêxemberî ku dê bite cihê gihandina Îslamê bo şerq û xerbê dinyayê û fi'len wesa çêbî. Bi hana pêxemberî silavet Xwedê ser bin ka çawa pêxember bî bereket bo Helîmayê. Helîma Se'diye murdîaya wa şîr dayê ku şîrê xwe dayê û bereket kete şîrê wê de û bereket ket mala wê de bereket heta Helîma dibêjit me çira nebîn mala xwe de. Gotî em li ber ronahiya nav çavê pêxemberî bin silavê Xwedê ser bin. Wextê baranê kêm bîn pezê Helîmayê çû. Alemekê jî pazê xwe hinarte çolê, eve birsî tat, eve têr tat û tijî guhanê wana şîr bîn. Bereketa pêxemberî heker em bes muwasefat û bereketê wî gele muhadara pê dibin gelê bisilmana. Halna pêxemberî me gotî ronahiyeka mezin bî bo şerq û xerbî. Heta vê gavê heta ew miletê ne bisilman jî îstîfade ji pêxemberiyê dîti rêkeka mubaşir bit an xêr mubaşir bit. Bi ilmê wî û gelek yanî qewanîn û gelek rehma pêxemberê silavê Xwedê ser bin. Pêxember Rabbil Alemin ayeteka dî behsê pêxemberî dikir bêjin me minetekî li hewa kir me ev pêxembera bo ev hinard. Leqed menne Allahu alel mu'minîne iz ba'atha fîhim rasûle min enfusihim yetlu aleyhim ayatihi ve yuzekkîhim ve yuallimuhumul kitabe vel hikme ve in kanu min qebli lefî dalalin mubîn. Leqed menne Allahu alel mu'minîn. Elhamdülillah Rabbil Alemin ev minnet ew keremel gel me kir. Heke ji pêxembera bit gele pêxemberê tatîn. Belê Rabbil Alemînî ev pêxembera hilbijart bî serokê hemî pêxembera û bî efdalê hemî pêxembera bî efdalê hemî beşeriyetê heta dereca hindê wergir bite Xelîlullah. Ev mexlûqekî wehîd e ku Rebbil Alemînî gelek hecê kirî zêde hecê kir hemî tiştê dîtî ku Muhemmed a silavê Xwedê ser bin. Çawa em hec vî pêxemberî nakin? Ku em minet û sopasiya em şukr û sopasiya Xwedê Teala dikin ku em vî wextî dayên ku wextê bûna pêxemberî de bid ku em jî bine tabi'et pêxemberî. Ya Rabbî tu heşra me gel pêxemberî bikî û gel sehabê û pêxemberî bikî. Ya Rabbî tu heşra me gel pêxemberî kî û sehabê pêxemberî kî. Rabbil Alemînî ev minetel gel me kî be'ethe fîhim rasûlen min enfusihim. Pêxemberekî ji wan rabî ji nav wan rabî. Yetlu aleyhim ayatihi. ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Em berî berî pêxemberî em çi bîn? Em cahil bîn. Me çi nizanî heqîqeta axiretê me nebî, heqîqeta wucûda Rabbil Alemînî me nebî, xelkekê di îbadeta dar û bera dikir. Heta vê gavê jî ew miletê dawa wî qebîl nekê here berê xwe dê çawa îbadeta salama ê dikin û îbadeta tiştê tafih dikin. Îden hatina pêxemberî cihê keyfê ye. Wacib e ser me gelî bisurmana em behsê pêxemberî nav malê xwe de bikin. Ev cîlê têd eyalê me bid ew çi ji pêxemberî nizanin. Ma heke ez vî tiştî bo xwe û eyalê xwe em nebêjin gelî bisurmana. Roja qiyametê wextê wextê qebrî de Rebbil Alemîn melaîketa tinê pirsiyar dikit men nebiyuke dê çi cewabê did. Dê çawa cewabê did? Heko vê gavê nizanim navî Muhammed e kurê Abdullah e kurê Abdulmuttalibî ye. Heko niza rîsala wî hedîsa wî çi tê de heye. Heke nizanim ev Qur'aneya bo wî hatî xwarê. Ev heyva pêxemberî silavet Xwedê ser bin. Wacib e vê gavê li hemî mizgefta dewrat hebane xelkekê guhê xwe daba silsileyekê ji exlaqê pêxemberî, ji mucîzatê pêxemberî û ji gelek tiştê dî jî yê pêxemberî û sifatê pêxemberî ka vî pêxemberî çend xwe bi me ve westanê gelê bisilmana. Ma çawa keyfa me nayêt ku ew rehmet bî bo me. Wa ma erselnake illa rahmeten lil alemîn. Û Rabbil Alemîn çi dibêjit? Qul bi fadlillahi we bi rahmetî fe bi zalike felyefrehu. Keyfa me ya hatî wekî ayeta Qur'anê jî dibêje bila bi rehma Xwedê keyfa. Ma ji vê rehmê mestir heye? Eger pêxember bi silavet Xwedê ser bin, fadlê wî ser her yek ji me ji dey babên me pitir e. Ser her yek ji me xweş ruha wî vê qîmettir û bihatir bit. Ji malê wî û eyalê wî û nefsa wî û jinka wî û hemî kesê di mala wî de nayên qirşekê beramberî pêxemberî silavê Xwedê ser wî wekî biha. Çawa keyfa me vî pêxemberî nayêt ew vî sebebê me em ji vê cehaletê derê xistin. Em ji vê tariyatiyê derê xistin. Berê me da îmanê. Berê me da Îslamê, berê me da rehmê, berê me da jiyaneka xweş ku ew ser Îslamê em birêve biçin. Gelî bisilmana yani ew tu berê xwe diya pêxemberî. Vêt em vî tiştî nav xwe de belav bikin. Rebbil Alemîn dibêjit leqed kane lekum fî Rasûlillahî uswetun hesene. Yanî Rebbil Alemîn çi ji me divêt? Vêt em hemî wekî pêxemberî bin. Çav lêkerê pêxemberî bû. Guhê xwe bide pêxemberî. Ma heku tu çi jê nizanî çawa çav lêkî? Heku tu nizanî çawa rojî girtiye, çawa teamul gel mala xwe kir, çawa teamul gel jinket xwe kir, kaş çawa teamul gel xelkekî kiriye, îbadeta wî çi bî, taetê wî çi bî, kerbê tu çi vedibîn, çi exlaqê wî çawa bî. Pisyar ji Ayşe hate kirin got ka exlaqê pêxemberî çawa bin? Gotê kana xuluquhul Quran. Û Rebbil Alemînê dibêje te vêt tu wekî pêxemberî bî. Tu çend em pitir pêxemberî girêdayê me exlaqê te dê pitir nêzîkê pêxemberî bin. Ma heku vê gavê em çi jê nizanin. Û em çi bo xwe nexwînin. Û em çi bo eyalê xwe nebêjin. Eyalê me dê çav li wan kit ew ê ewl dîv çin û pêşzanin û ew ka çi de şarezane. Rebbil Alemînî pêxemberiyê bo me îna nemûzecekî kamil e. Ed hemî muwasefatê xwe de kes nagihete dereca pêxemberî. Heker exlaq bit, heker îbadet bit, heker taet bit, heker çawa hemî tiştê pêxemberî kamil e. Ji ber hindê hecêkirina me bo pêxemberî jî îbadet e, îman e. Pêxember çi dibêje? La yu'minu ehadukum hatta ekuna ehabbe ileyhi min walidihi ve weledi ve nas ecmaîn. Hecêkirina me bo pêxemberî îman e, îslam e, îbadet e, taet e. Ew ê kerbê xwe ji pêxemberî vekit ew kufr e. Eksa îmanê çi ye? Kufr e. Ji ber hindê pêxember dibêje La yu'minu ehadukum hatta ekuna ehabbe ileyh. Vêt ez wesa li ber we şîrîn bim, hîn heş min bikin heta ji deybabê xwe pitir, ji eyalê xwe pitir û heta ji hemî xelkê pitir. Kes vêt ser pêxemberî re nebe silav li ser bin. Vêt heta carekê Îmam Umerî destê wî girt got Ya Resulullah ez gelek heş te dikim. Wallah ez hin heş te dikim ji hemî tiştî çê pitir bes nefsa min tê. Gotî ya Umer heta vê gavê ji te îman neynaye. Gotî aha ya Resul ev vê lehzeyê de ez pitir heşte dikim ji nefsa. Yani yani musteed bit ruha xwe gorî vî dînî bikin. Ruha xwe gorî pêxemberî bikin silavê Xwedê ser bin. Îna gotî aha ez vê gavê got el ane ya Umer. Çend diş me hene we bêjin bêjin ya Resulallah me tuş ruha xwe pitir divê. Me gelek bere em dê ezmanî bêjin bes heqîqet wesanî ne. Sera tiştekê basît îhtîmal e, sera kurê xwe an kiça xwe, şolê xwe, emelê xwe, xaniyê xwe, wezîfê xwe dê gele tişta kir minafî dînî îslamê, minafî pêxemberî, eve manayê wê hind heş pêxemberî nekir û ewamirê tî pitir heş van umûrê dinyayê kir. Îden eva he geleka muhim e gelê misilmana. Carekê Ayşayê got min dît wez'ê pêxemberî xweş e, zewqê xweş e. Got min got ya Resulallah ka bo min duayekê bike. Îna pêxemberî gotî Allahumma xfir li Aişa ma teqeddeme min zenbiha ve ma teexxer ve ma eserret ve ma e'lenet. Ya Rabî tu gunehê Aişayê yê hatî û yê çoyî tu bixefirînî û yê veşartî yê aşkera tu bixefirînî. Aişa gelek kenî û heta dest serê kete ser milê pêxemberî got keyfa te hat got çawa keyfa min hat ya Resulallah tu vê duayê bo. Gotî wellahî ya Aişa ev e dua min e bo ummeta min e her nivêjekî de. Wellahî ya Aişa sehkê çend heşmet kit. Et her nivêjekê de bije bizana pêxemberî nivêjê tuî farza û sunneta û dibêje her nivêjekî de. Û duayê pêxemberî qebîl in. Boçi em wisa heş pêxemberî nakin silavê Xwedê ser bin. Boçi em nakine qudwa bo xwe û mala xwe û aîlê xwe. Îna gelê bisilman e. Yani heta mexlûqatê bê ruh hejê dikirin. Çawa ser wî qurmê evê diye xutbet xwend bo kiregirî wextê bo mînber hatî çêkirinê. Îna ser çiyayê Uhudê bê heja gotî uthbut ya Uhud. Gotî çiyayê Uhudê heşmet kit. Çiyayê Uhudê heşmet kir. Di wextê ço destnivêje dar ço hinda wî sîber lê dikir. Hêştir dihat gazinde bot kirin. Îna hemî mexlûqata hejê dikir. Û tu musulmanî, tu tabi'ê pêxemberî, tu te îmana pêxemberî înay. Yani heta pêxemberî got wallahi ez berekê zanim êl kîrê ya Mekkehê gotî wextê berê ez bin pêxember jî got çend ez berre borîm silavê min dikir got esselamu aleyke ya Muhammed. Îna gel hindê jî gelê bisulmana hecêkirina pêxemberî û me gotî îman e û îslam e. Û xweziya wî wextê pêxember medhên me van mirova dikit xaseten vî zemanî. Biji men min eşeddi ummetî lî hubben nas yekunûne ba'dî yeveddu ehedum lew ra'anî bi ehlîhî we malî. Bêjit gelek hindek mirov dê piştî me ên behsê me dikit vî zemanî gelek heşmê dikin pêxember dibêjit ravê xwe. Bêjit mirada wana ew e min carekê di xewnê de bibîn. Carekê di xewnê de çi ku pêxember heku hate xewna êkê şeytan neşê bê ser şiklê ew te bi heqîqet dît. Ew bi te xuziyay wan kesayê dîtî. Rabbil Alemîn inşallah bi rizqê me jî bikin. Bêjit ew misteede ehlê xwe û malê xwe hemî gorandî bikit. Gorî hindê bikit bes li hewayekê ew mirovî carekê di xewnê de bîn. Wacibê me ew e gelî bisurmana eyalê me kur û kiçên me evî pêxemberî li ber şirîn bikin. Berê wan bine mizgefta, bila kitêbê sîretê bixwînin, bila guhê xwe bine wan YouTube'a wê ser jiyana pêxemberî û exlaqê wî da hejê bikin, da qurbita qudwe da çav lê bikin. Eva wacibê me ye. Eva henê dê Xwedê Teala muhaseba me ke çiku eve jî cuzekê ji terbiyeta me ya îmanî ye. Wacibê pêxemberî ser me çi ye gelê misilmanan? Me gotî lazim e em ji ruha xwe û malê xwe û nefsa xwe pitir hejê bikin. Û mustemir em salawat ser ezmanê me bin. Tu gele ca bêjî Allahumma salli ala Muhammedin û ala ali Muhammed kema salleyte ala Ibrahim û ala ali Ibrahim. Hejêkirina wî heker teqsîrî ket tê de hejêkirin ew e tu li dî rêbazayî biçî. Ne axiftin e. Wextê nivêjê got wîya gotî te nivêjê bike. Remezanê wîya gotî bike. Hecê wîya gotî te bike. Ev e hecêkirin e. Hecêkirin emelî ye, tatbîq divêt. Wextê pêxemberî nehya xwe ji tiştekê kir, tu jî wekî wî bike. Pêxemberî çawa bi heyata xwe bi rêve bir, çav li pêxemberî. Ev e tu nizanî vane illeh tu sîreta pêxemberî bixwînî. Tu sîreta pêxemberî bixwînî silavê Xwedê ser bin. Û Rebbil Alemîn tehdîdê li me dikit heker me tiştekê dinyayê xweştir ji Xwedê û pêxemberî xweştir bivêt. Ayetekê dibêje qul în kana abaukum ve ebnaukum ve îxwanukum ve ezwacukum ve eşîretukum ve emwalun iqteraftumuha ve ticaretun texşewne kesadeha ve mesakinun terdawnehu ehabbe ileykum minallahi ve rasulih ve cihadin fî sebîlih feterabbasu. Eger mirovî Mesela deybavê xwe û eşîreta xwe û jinka xwe û kurê xwe û kiça xwe û malê xwe û tîcareta xwe, seyara xwe û xaniyê xwe ji Xwedê û pêxemberî xweştir bû ya dibêje tu li hîviyê bin heta Rebbil Alemîn bi şola we taxivit. Heta yati Allahu bi emrihi wallahu la yehdi al-qawmal fasiqin. Îna gelî Musulmane hejîkirina pêxemberî û mutabaa pêxemberî behişt e. Pêxemberî mizgîniya daye me hemiya kullu ummetin Yedxulûne cenne îlla men eba. Hemî diçin biheştê. Bes hindek têne ewê bêjit ewê wî nevêt biçin. Gotî ya Resûla çawa nevêt biçin? Belê gotî ewê îtaiya min biket ew dê çin biheştê. Ewê bê emriya min biket ew dê çin cehenemê. Eva hinek gelek ya muhimme gelê Musulmana. Em dîf rêbaza pêxemberî biçin silavet Xwedê ser. Gav bi gavê wellahî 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 xaseten vî zemanî de û di vî wezî de heger em rêbaza pêxemberî negirin em li dîv sunneta wî neçin em li dîv dînê wî neçin ferqa me û xelkekî dîne piştî çand salek dî navê me namînit şexsiyeta me dê berze bit Eyalê me dê pîj bit, em dê pîj bin. Ev ezaba dinyayê ji bilî axiretê û ezaba axiretê. Rebbil Alemîn evî dînî li ber me şirîn kir. Pêxemberî li ber me şirîn kir. Silavê Xwedê ser bin. Wesa bikite dilê me de em bi çav li pêxemberî bikin. Hada velhamdülillahi Rabbil Alemin. Estağfirullah li ve lekum ve li sairel muslimin. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه وصحابته وسلم تسليما. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله تعالى ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم وتمسكوا بكتاب ربكم. ثم اعلموا أن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه فقال جل من قائل عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والسداد في الأمور. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا من كل خير واجعل الموت راحة من كل شر. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا أديته ولا مريضا إلا شافيته ولا ميتا إلا رحمته. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المحسنين وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. گلی برا محمد سلیم امین امر خودی کری تازیا صبحی الویرایش نویجا ایواری حتی نویجا عیشه و تازیا جنکا جل مالا کاک سعید مایی. خدای تعالی عفو آزاکت پیشوانی في دنیا خدا رحمه پی بده. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. استووا واتصلوا رحمنا ورحمكم الله. استووا واعتدلوا أثابني وأثابكم الله. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك يا رب. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. اللهم أنت السلام وأنت السلام. حي.